Ja sam glas istočnog vetra, dolazim iz daleke divljine. U mom dahu mešaju se nebrojena zrna prašine. Moji su očevi hujali gromoglasno, od checkpointa Charlie do zaliva svinja, prenosili jeftina uzbuđenja i skupa lična uverenja do novih kontinenata i tajnih korespondenata. Tužno su milovali crvene zastave svih oblika, vijorili zapuštene kose heroja udruženog rada, nadimali revere na šinjelima mladih potporučnika i unosili ledeni nemir pod mantije Božjih sluga. Moji su očevi bili strah i trepet mirnih luka zapada, nevidljivi vesnici predstojećeg nuklearnog napada, ogoljena kandža koja se nadnosi nad nedužnom Evropom, nagoveštaj sveta iza zavese, sveta pod gvozdenom šapom. Ja sam glas istočnog vetra, strašan, hladan i lep. Ja vidim sve i čujem sve. Ako sam nevidljiv, pa nisam slep. Moja su starija braća raznosila otrovna isparenja Černobila niz reke i ravnice, iznad gradova i planinskih sela. Gušila krikove pretučene dece i žena na krvavim pločnicima Tiananmena. Dodavala zamah tenkovima u jednom zaboravljenom proleću, a u isto vreme širokim narodnim masama obećavala večitu sreću. U jednoj ruci nosila pušku, u drugoj crveni cvet, naivno pokušavala da oslobode čitav svet. Moja su starija braća postala oružje u rukama moćnih, nemi saučesnici u izvršenju tajnih zadataka i racija ponoćnih. Pozadinska muzika za vojne parade i lažirana suđenja, nemi svedoci vremena koje se neumoljivo menja. Ja sam glas istočnog vetra, promukao od previše dima. Rušim kule od peska pre nego što naiđe plima. Ali ja sam ipak jedan vetar nove generacije i video sam nebrojene demokratske revolucije, oborene statue, pocepane zastave, promenjene ustave, stisnute pesnice, raširene ruke i ponosno uzdignute glave. I da, starija braća su naravno pokušala da me zaustave, ali snaga predaka u meni i dalje plamti. Svakim delom svog bića protekle vekove pamtim. Ja sam vetar promene, unosim svežinu u prastaro zdanje, uzbunjujem stado koje je mirno koračalo na klanje, svaku predrasudu dovodim u pitanje i ne pristajem ni na šta manje. Ja sam glas istočnog vetra, glas pravednije planete, kojom ćeš jednog dana lutati ti, moje vetropirasto dete.